Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añára brother gurur báiyain, gom asó né? Saudi Arab ottú ya kutta kur ar uggúa bair óiye. Kutta kur ar uggúa bair óiye. E zibá Nondahalir natha kutta uggúa asé. E kutta ite niyeli aiccé. Uçáin, turar bútore ki biyaram óiye dé? Fura Ruáingaye dóri faijjé noni Allah dile. Yá bos thaim aiccé dé tuáñrare dabai gorón. Buijjó né? Ó natha Idrisa. Natha maincóttun ahol tákile ki táibo? Ar tor hotá dine fúner híinor ahol ódode toddóil natha de hétolla buli tor hotá híin fúner de. Buijjó né? Eçé kutta gággua fán gágguaile ham noóibo. Bas yá thaim aiccé tuáñrare dabai gorón. Fura Ruáingaye yá tuáñrare dabai goríbo de. Idrisa, biyakkolor fua biyakkol, gom gorí fún. Yá sairó hottún zottót rasta keliyar bon ói giyé goi. Turar ziyón nak, turar beçiyaindor nak zin banaili, híinor rasta bon ói giyé de, yían hoós na? Eé? Yían tuñí zaite, uáñr zaite musolman. Tura hon musolman óiye dé, tui hon musolman óiye dé? Eé? Tui alemore gail di faijjós en hoódde óile tui ettór uggúa biyadob. Tui musolman hoóde inore ki, musolman hoóde íba ki jinis? Tui ki buzibi? Musolmanor dhek diyare de asé koumore batfari, koumore duka dibolla sódde suddir batfar horíyar. Decór azadi keéngorí tuade híin? Cíkgoi. Gal ekkán asé, feñ feñ kutta kuror ná no guzoris. Eé? Aziya Ruáinga zon ki ki hoilí? Hóde nac gorí félaiye. Haré bagi dhakódde, héi kuttar fua kutta. Natha Idrisa. Haré bagi dhakódde. Bagi hóde híin haré sinós né tui? Biyaddobor fua biyaddob. Bagi haré dhakódde tui? Ruáingar rasta ekkán accíl bon ói giyé, Ruáingar rasta bon óiye dé no. Turar ziyón nek ókkol, beçiyaindor nek ókkol banaiyós Mogedde RSO, híinor rasta bon ói giyé dé. Hían hoós na, bolotor fua bolot. Koumor muúntu aiyére dhailok dibolla zu goródde. Ar no solibó, yá cúde tuáñralla dabai. Ehón Ruáingattún thaim aiccé dé cúde tuáñrare dabai gorón. Bas, daballá entezar gor. Batfari ar beimani híin ar no solibó. Ó Idrisa, natháiya. Natha fatha, anda turin Allar duccon hoódde. Éçe uggúa ducconor bútottun foóila duccon eri. Foóila duccon óiye íba tui. Tui alemore gail diyaré tor biçi bádda sára goijjó de íba tui héttor biyaddob no né, héttor anaçi maincór fua no né. Tui musolman hoóde íbare ki sinibi? Aijja eçé musolmanor foriso dibolla sodde. Ó begairotor fua begairot. Rekain benite Belungor mazé. Aijja Busidongor mazé hudún fara fura diye. Eé? Aijja Ruáinga ne dong ne ki hoilí? Hín fura diye ar engori gas sam furedde. Suddi januaror fua januar. Mondu, Busidong, Aikkaf, kiyottó beggílla mambara, beggílla fura diye de no né. Hondin abas tullili, ei kuttar fua kutta. Aziya tor ziyór náke de, tor beçir náke ókkolor rasta bon ói giyói ar kutta guzoró fán social media tái kiyólla guzoró de. Faida no dibo, faida ar no dibo. Eé? Bagi haré tháikkós de tui? Decór azadi goitté, fara yián basai rak, uán gom rak, yián tíagaré rak. Héngorí azadi saá de né, héngorí azadi fa de né, bolotor fua bolot. Ei kuttar fua. Nathá Idrisa. Kessú buzón no uçá. Koumottún cík. Zano yián no bonis. Nathá maincé zanilé ki zanibó, fura Ruáingaye zane. Koumottún cík. Gal mara bad de. Zetó gal maribí, totó dabai háibi. Zetó gal baijjabi, totó dabair gutá háibi. Úñciyar. Eé? Ki buzáito sódde koumoré? Uçá engorí koumolla ador ódde, engorí dorod dá ódde. Natanzar fuain ól, hon zagar mazé uggúa thiañ di faijjó? Hon uggúa Ruáingar uggúa thiañ di faijjós uçá tui? Natanzar fua Natanza, Façaiyar fua Façaiya. Koumolla dorod dá ódde uçáin. Boñtagirin ar no solibó. Yá cúde emtezar gor, dabailla. Yá bon ói giyói toó. Yá tuáñrar ziyór nek, beçir nek, ziín banaiyós, híinor rasta keliyar bon ói zargói de asté asté. Hétolla tuáñra bordac gorí no faródde. Koumor bazá ká dor? Eé? Koumor bazá dor de uçá. Aijja añára Busidongor mazé hodún fara furai diyé. RSA ye furai diyé de né? Ei zalemor fua zalem, gadár fua gadá. Eé, yá zetó dabair rasta bon ói giyé goi, baade galbadi ar no solibó, baade yá tottún sissi ani dóijje de. Emtezar gor, tuáñrattún eçé Ruáingalla bafa no foribó. Tuáñra hon beçáin? Eé? Ruáingalla ador dá ódde biyakkolor fua biyakkol. Hon zagar mazé uggúa thiañ di faijjós beça tui? Eé? Tor báttin tui hái no faródde uggúa gor. Tui koumoré ador dá hái ki faida gorí faribí? Tuáñrar endilla faltu faida. Tuáñrar endilla faltu manúic Ruáingattún ar no lager. Gal mar, rotor fucá di mar. Ze fottún fucá fela, arang di baade gal baijjaiyó, arang di baade koumor ador dá háiyo, endilla beháiya ador, beháiya furani, í koumor bazaror mazé ar no deháiyo. No lage, tuáñra hon cáñth? Eé, Ruáingalla báfibolla tuáñra hon? Natanzar fuain ól. Zindigi félai diyé uçár Ruáingar fiçe uottú hái hái. Eé, Ruáingalla dorod bonda hoódde sudir beháiya maincór fuzzi ain. Honnor mazé thiañ di faijjós, e Idrisa. Biyaddofor fua biyaddof. Eé? Boçor gorí diyót faiyót beça tar kulor mazé boóijot goi de héndilla gua. Gor. Tui kiyólla eçé social media tái gal baijjós de? Kuñiror zaga háñcot. E Idrisa, kuñiror zaga háñcot. Kiyá rakís? Kuttar moto bout bosór guzoijjós to. 7 bosór, 8 bosór fán guzoijjós de no né kuttar moto. Háñc baade kessú no faibi, e koumor bazarot tuáñra. Gal maille no óibo, gal baijjaile no óibo. Sair ana fucá di no faro uçáine, uggúa thiañ koumolla, decólla hóssa gorí no faro de, baca ókkol, kutta ókkol uçáin, tuáñra abar koumor bazarot aiyóre koumor dorod dá hoódde, eé? Lati kual sái sái háiba ya lati. Koume, koum ibá agor dóil bekuf nái. Tuáñrattún ki biyaram óiye hoódde hín fura koume hoói fare. Yá cúde dabai dibo de, dabai, dabai, dabai. Dabailla emtezar gor, ei nathá Idrisa. Biaddofor fua biaddof, bagi haré tháikkot de? Tor maar ne hókkole, tor ziyar ne hókkole, adiya zuk zuk dóriyaré añáráre zulum goijjé de, añáráre dec sára goijjé de, tor sára goijjé de. Biakkolor fua biakkol. Í suke dehíbi hottún. Tui de hoódde manúic to hé dur noó. Ek gaçuilla manúic uçá, tui de hín no dehós. Zín no zanos, hín loiká thanathaní gorór. Hín loiká sulasuli gorór. Nizamot tak. Kuttar moto gáu gáu goríbi, yalla tui kual saite háibi. Buijjós na, biaddofor fua biaddof. E Ruáingar moloi alemoré gail diyaré tor beçi baddo tui sára goijjós de, tui héttor zalem no né? Tui héttor biaddof no né? Tui eçé koumor bazarot ai kiyólla galoré kulot de? Gal keliyar bon gor. Furot dóile lamgói. Furot dóile Arkanor zobinot lamgói. Bidecót táki gal maribálla kucíc no goris. Nabafor fuain ól. Bidece, bidece uittar háñcot, ittar háñcot táki tákiyaré dhoóñr dhoóñr gal mari mariyaré de asé, e koumor fiçó bútto háibolla soódde. Ar no faribá. Koumolla furer né, koumolla ador óiye né, Arkanor zobinot lamgói. Bidecót táki gal maribálla loumma kucíc no goris. Kuttaré hóban hoiyúm, yalla tui tuáñra saite maijjum, suddur biakkolor fuain ól, suddur biaddof ókkol. Eé? Hon akkole hoilé bagi buli hoi, rasta bon ói giyé de. Tor maar nek ókkolor rasta bon ói giyé de. Yían hoó, koumor rasta bon no. Koumor zodi rasta bon óito, koume hoói aito. Tui hon uçó? Tui hon? Tui honó uggúa maincóre muúntu tíai ehór hotá hoói faribí, tui manúic ettór né? Engorí koumolla ador dahódde nabafor fuain ól. Úñciyar, galoré sómolibálla kucíc goró. Koum basaborér zobinot lamogói. Eçé háñce háñce tákiyaré kutta guzora fán no guzoris. Idirisha úñciyar. Buijjós né? Zeto guzoribí guzor, zetor uzor dibi de. Kutta ókkolor zaga háñcot, turar zaga háñcot, Ruáingalla bóli turar zaga háñcot, sudir kutta. Buzíbar kucíc gor, gal bon gor. Assalamu alaikum.